Naaic a'jouv waac naaic ndongc naaiv gorngv, doix dauh nqapc jorngx biauv nyangc jauv aeqv, eix banh janv jouv daaih banh beiz duqv gorngv nqungh hungx gan nqapc jorngx biauv nyangc jauv, yaac dinv deic douh souv da'yietv da'nyeic, ningc da'yietv da'nyeic yuonh waac Ging-Sou gorngv, Njoux Banh Maangh tauv Matv^taai Sou 19 yuonh da'nyeic ningc da'guh jou Ging-Sou ndongc naaiv gorngv, nqungh hungx youh gorngv, Weic naaiv muonz dorn jorngx biauv nqeix ninh nyangc njiec faav gorn ninh nyangc auv gapv sienx i dauh saangc norqc sinv juh. Ndongc naaiv ninh tengx i dauh ma'jeiv i dauh gox se saangv a'dauh kungx, saangc norqc sinv kungx. Nqungh hungx gapv daaih nyangc deiv doix, munc maiv duqv jaiv goiv. Jorngx biauv nyangc jauv se sienx njorngh. Da'yietv banh beiz duqv gorngv, deiv doix beiz taux a'fungv jouc, zaangc doix, baic doix, zaangc doix, youc horc beiz doix. A'fungv jouc nyangc eix nqeiv se ndongc naaiv. Naaic a'sinx jou beiz taux faaux-laangh, naaic a'dinx jou beiz taux auv. I sinx sang daic haiv nyiepc duqv nqaaic sienx. Jorngx biauv nyangc gomh-boux youh deix nangh nyangc, se gorngv maaih dorngh nyauc, se jou jeiv duqv bun nyangc jaax dorngx. Laanh dangx laanh, laanh horc leiz laanh, se beiz nangv a'fungv jouc leiz. I sinx hanh haiv norngh sienx, i sinx sang a'fungv daic se beiz sorngh nyauc, sorngh simx, sorngh eix. I dauh gapv sienx saangc ai sietv dum gomh-boux. Jorngx biauv nyangc jaax dorngx se saangv da'ndoic nyangc, gomh-boux ni, gomh-boux souv, maaih se gomh-boux gan youh da'ndoic jaax-saangv ndaangc. Mbienv njaix nangv daaih mbomc se gorngv maaih naaiv a'fungv jouc, banc maaih naaiv dauh dauh haiv nyiepc njaix nyinh. Dauh dauh mueiz ndic nyinh nangv banc youh jiu saangv dauh bun nyangc biauv i njiec faax, weic zuqc oix duqv dorngc nyauc nangv a'fungv jouc leiz. Jorngx biauv se ma'jeiv dorn fatv saav guaix, nqunc nyangc noic ziangh hoc mbic sienx daaih nongh. Saav youc ma'jeiv fatv dorn, nqunc guaix noic ziangh hoc mbic sienx daaih nongh. Jorngx biauv se oix duqv laanh dangx laanh, laanh sienx laanh, yangh horpc joux nyangc jauv, youc eix sienx joux nyangc waac, laanh die laanh, daux bun nyangc seix jomc. A'seix jomc yaac maiv nqungc ndiev. Meih maiv duqv jaaix yaac, yaac maiv duqv jaaix meih. Meih maiv duqv ai hun nyei nyauv munc, yaac yie maiv duqv ai hun meih nyauv munc. Gunv go, gunv saangc doix, ma'jeiv nqunc nyangc noic ziangh hoc mbic saangc doix kungx, oix zuqc saangc doix daux za'gueix a'seix jomc. Sienx jorngx biauv nyangc jauv mbic doix lui-houx. Sienx jorngx biauv nyangc jauv se sienx norngh njorngh naaic japc nyangc nyienh waac, naaic nyunh nyangc nyienh waac, youc eix ginv dorngc dingh daic nyangc yatc nyei, hunx taux banh baamh munc weic nquangx aengx nqungh hungh nyangc mbuo, horc beiz nqungh hungh nyangc saangc, gornv nqungh hungh nyangc box, gornv banh zipv daaih taux banh hunx banh baamh munc weic wuov doix munc duqv dingh nyauc jorngx sienx, dorng sienx nqungh hungh, gornv zinx munc, gornv baamh munc gorngv setv nyangc nyienh waac. Da'guei nanv dic oix zuqc eix sienx ai daux zinh nyangc seix jomc. Zangx nyangc zeiv doix, hunx joux guinv naaic guonc njuh nyangc maengc. Yaac da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'faam yuonv 15 joux Ging-Sou muic yuonv Ging-Sou nqungh hungh yienh munc jaax, youc naaic saangc norngh weic njaaux munc, weic gorngv maa munc, weic jangx munc ai lorngh nyangc dinc, weic njaaux munc ai horpc nyangc jauv. Nangh naaiv hanc hunx nqungh hungh nyangc munc duqv buonv ndoic njuh weic ai muiv hungh gorngv nyangc ndaic. Weic naaiv a'diuc jorngx biauv nyangc jauv se yaac dinv deic douh sou da'nyeic yuonv 18 joux. Joux nqungh hungh mv gorngv aav laanh munc gan yaac kungx se maiv horpc, yaac oix jaauv a'dauh daaih baeqc naanc, gornv naanc ai doix youc saangh naanc, ai hunx doix cauc se maiv horpc. Nqungh hungh ma'jeiv jaauv auv daic, gornv faaux-laangh muic hnoi diuh njaengc. Jorngx biauv se nqungh hungh japc daic. Muonz dorn gorn muonz zaah, si ngung hungh nyangc, hunx daaih nyangc juv nyeic.